Raga questa labbra è buona, proviamoci a fare nulla Mamma mia il meno war raga, non rinculo è sciolta, mamma mia raga Un ICR E tu non ce l'hai mancato messo con gli accessori come si dava? Eh non c'ho il calcio, calcio regolabile, manca solo quello però UAV di disturbo pronto UAV a disposizione Una bestia raga Una kill al VESAT No mi sono scordato, aspetta, mamma mia VESAT, vai Mamma mia il dice Grande va Dio cane quanti sono qua dentro Eh cazzo mi sa che mu- ah ok che culo No no ammazzate lo regalo Grava che culo mamma mia Controattacco Non sono troppi lì dentro regalo Bravo sei ammazzato dentro Senza pietà sono già 10 No rega sono un coglione perché col vice impulso lo vedevo che non c'era niente No invece vado lì c'era il calarmato se mi dava solo la testina di merda e mi sono buttato al casero ferito Sono un coglione Vabbè poi porco Dio non so perché mi rolle gambe Beh non vedo l'avecci avvisato anch'io ragazzo sai le stragi Eh ma hanno fatto la cap e la B vincere No e non ricarica No Milano e non ora Dai che fanno da cazzo Vabbiamo lì Rialuno a vera Eh cioè dietro Davanti Per me non vuole è troppo forte Rega, porco Dio, mamma Che cazzo è? Visat, vai No, silver Sono 18 io Poi capisco come te l'ho frito male Ma l'ha finito già il visat No Non so di sil Meno male che quello lì laggava No, vabbè, porco Dio, le mitragliette Ma qui c'è le mitragliette di merda che tipo si muovono rapidi E sparano in un punto e poi vanno scio No, c'è quello con l'arco, vado via No, oddio, c'è quello con l'arco, via, via, via Eh, l'ho lisciato io di nuovo, non l'ho filato Aspetta, ma lo filo io Meno male che l'hai ucciso, che c'aveva quel coso Ti amo Ti amo, non sai quanto Oh, è stato vermo Prima non pushò per un cazzo L'arco di merda Ma c'è pure silver Cioè, silver Ragazzi, è un visat Silver pleso No, i raps no, però, raga Non li tirate più No, io non ce l'ho, raga i raps Quello non è anche lo sparo È per forza Ah, raga, pure stasera, vabbè, non di tanto Sto tipo 8, non è una roba Bisat, vai, ce l'ho io Tre colpi No, raga, ammazzate qualcuno Tre colpi, cazzo Eh, vai lì, grande, silver Ok No, la granata di merda Prendiamo città Sarli al sicuro Mi è scelto voglia No Non è che fu Granata rilevata Oh, sto a 29, raga Sto a 29 Le manca una, Cristo, dai Dai, che forse lo faccio pure io Sto tipo E vado di gunstrick, mi sa se Guardate che botta di colmo Lo sentivo che ce l'avevo dietro Madonna Aveva pure l'SMG, sto bastardo Raga, dimmi che ci avete il V-Sat, raga Perché io mi sto cagando Io mi sto cagando in mano Mi metto in un angolino Oppure deve stare 10 minuti In un angolino Però sei in un angolino Ve lo giuro Non voglio failare Io lo dovrei avere Perché cazzo ho preso lo tu Eh, che io ce l'ho Io cerco di prendere l'incontro tempo Di fare oppure la kill veloce Magari pure con la granata Counter Spati dietro Nuclear, fanculo Vado pure io di gunstrick Ce l'ho pure io il nuclear Che magari faccio le più alte al mondo Ma sono poche No, ho fatto il nuclear e sono morto Nuclear è morto Però raga dovete Raga, quelli che non sono del clan Per favore Non entrate e uscite dal gruppo Se entrate, rimanete e non parlate Sì, sì, sì Tu non hai fatto nulla, infatti Hai il nuclear fuori io L'ho fatto pure abbastanza veloce Quello con l'arco Ma era nemico, porco di me Stavo grattando Cazzo, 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 cazzo Cazzo, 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 cazzo Cazzo, cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Che poi pure che non me l'ha salvato C'è, vado su Twitch E lo prendo da Twitch Vado Posso prendere la Wong Perché sto streammando Ma troppo Perdiamoci Cazzo Cazzo